es lo primero que echa, trago o arroz? No, en mi nevera no puede faltar el trago, mi amor. Uy. Sí. Me Uy. encanta la cervecita, me encanta un coctelito, me encanta, claro. Y también Si sobra, Y si lo que sobra. Pero, Franci, ¿qué, Yo no me hagas así. no qué me servicio quedas le han así. cortado? ¿Qué servicio le han No cortado? vení, pero es que es la realidad. Yo soy un ser humano normal. Lo único Bien. que me hace diferente de la gente es que yo me paro en una tarima a cantar y a empoderar a las chicas.